Zomi galkap ZRA te le hih Zomu mung buaina pen a zawh hak dih dan a buaihuai mahmah khat om ahi. Bang hang hiam cih leh India gam pana YPA te lak pana zong Zomu mung tawh a kikop om mawk ahi ve. CB la tuam din ei, ZRA la tuam din ei, CNA, CNF la tuam din ei. Mate, tun Hualngote zong a tuam a ding nuam a pek cih taka pek leuleu hi. Tua Satan kilem lo i om pen i vengte, innkuan sung kilem lo i ciang i vengte na bang ci. Hong sutuah ina, tua khit taktak khat hong kipawlpih pon nang sepit hang tua gam pen, Paletwa pen tun Rakhine-te zong om, Chin-te zong om. Ahi hanga Rakhine-te pen a galkapte tawh om zaw ina. Tun Rakhine-te amau gam dinga tangko hi ta zen ahi ve. KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu i ngei le tuni June kha 16 ni in ah thuthang nih le thum genna nei suk ni la, tua khit tak ciangin ah a tua video Moses i thugenna le DDM i thugenna Zogam vai tuamtuam maw, Chin State vai hi ta leh pawlkhat a ngaihna nei ni. A masa in ah a thuthang i gen masak ding khat ahih leh pen Kawlpi sungah SAC in ah cina pua mawtaw tawh vak in ah khangnote matna nei hi ci hi. Kawlpi huam sung veng tuamtuam pawlkhat ah pen SAC te nisim phial in ah cina pua mawtaw tawh vak kawikawi in mipite matna a neihna Kawlpi a teng mipite in ah pulak khiatna nei hi. SAC te ahih leh nitak nai 7 khit peuhmah pen khuazin tunga kipan in ah amau mawtaw zang lo in ah hih mi mawkmawk ahih kei leh cina pua bang in ah vak koih in ah khangnote a matna a mute tung pan in ah a kitheikhia ahi hi. Tunai huam sung teng Tahan le Munlai veng tengah pen matna a neihna zong om hi ci hi. Mipite khat in ah a genna ah pen lampi a pai a vak mawkmawkte khawng zong matna nei kawikawi in ah a diakdiak ambulance tawh vak koih in ah amau i mawtaw zang lo ahih manin ah a mipite in zong galkap sa lo ahihna dungzui in ah zong kidop ding haksa mahmah ahihna gen maw. Tua bek tham lo khuazing khin ahih nak leh hih bangin ah mi matna om in ah tunai huam sung teng pen SAC te vak kawikawi in ah om ahih manin ah a pualam pusuahna zong kidophuai mahmah ahihna pulakna nei hi. Khuasung lampi tungah SAC te pen lampi ah a paite sitna zong nasia takin a nei in ah tua bek tham lo veng tuamtuamte zong mawk vakvak uh hi ci hi. Kawlpi lansong khawngah zong a paite sitna zong nei zelzel lai in ah a diakdiak a lauhuai phat uh a pen hih Kawlpi Tekatu maw University mai tai 8na ah le tai 9 a pen sitna nitak lam bang pen khauh mahmah in ah pasal pawlkhat zong a mat uh zong om zelzel lai hi ci hi. Tua ahih manin ah hih Kawlpi a tengte pen a hih theih lai siah pen vak khiat loh ding hoih zaw in ah i vak le zong pen kidop mahmah ding ahihna hih Kawlpi a tengte in ah pulakna nei hi. Hih vai tawh kisai in ah pen Kawlpi pen ei Zomi tampi tak i tenna a diakdiak Munlai Tahan cih khawng pen minam kim tenna zaw deuh hi in ah ei mi zong Zomi zong tam mahmah ahih manin a kisam ahih kei nak leh vak khiat loh ding mah hoih penpen ding hi. Tua ciangin ah a banah CDF Hualngo lamte in ah laisuahna khat nei hi. Hih tawh kisai in ah state of emergency ci in ah min vawh in ah pulak khiatna nei hi. HPO i makaihna sungah om CDF Hualngo lamte pen mipi tawh thukikupna khat nei in ah hih a thukikupna sung vuah thukhensatna khat nei in ah state of emergency ci in ah laisuah khiatna thulu khat guan hi. Bang hangin ah hih bangin ah emergency ci in ah gen uh hiam cih leh a diakdiak in ah hih CNO, CNDF, Falam thautawite in ah Hualngote i mun le mual kimah Khuathal a cih khua pen CNO, CNDF te in ah gate thak khat phuan in ah tua tawh kisai in ah mipite paisuk paitohna pen nasia takin ah sitna nei hi. Tua bek tham loh van lei van zuak dingte zong SAC te dan mah inah phone etsak, phone hongsak cih dan inah om ahih manin mipite inah haksatna tuak hi ci hi. Huango lamte i leitang tungah hih bang inah gamtatna omna hang inah HPO CDF Huango lamte inah bangmah sem lo ding na hiam, hih bang inah khutzep inah om mawk ding na hi uh hiam ci inah mipite in zong pulakna nei, tua bek tham lo hih bang inah mipite in haksatna tuah loh nading inah na sem un cih bang inah a mipi Hualngo lamte i pulakna ngetna tungtawn inah HPO CDF Hualngote thu kikupna ong nei inah state of emergency ci inah laisuahna nei hi. Hih laisuahna tawh kisai inah amau i laisuahnate pen puahphat kikna om masiah kizang suak ding uh hi ci hi. Hih Khuathel khua ah pen CNO CNDF te inah mipi paisuk paito te pen a sum ngen cih bang inah sitna zong nasia tak inah nei inah pawlkhatte sum pia lote bang pen paisak lohna na leng dongah om hi ci uh hi. Hualngote i leitang tungah hih CNO CNDF te inah gate pawlkhat zong om hi mah leh a diakdiak hih Khuathel a gate pen limsit phadeuh mate, a ciat phadeuh ci dih a, mipi a paisuk paitote pen haksatna lianpi tuak inah galkapte dan mah inah nasia tak inah phone sitna nei inah hih bang inah gamtat zawh uh pen kal khat bang pha khin ta hi ci hi. Tu laitak inah hih Khuathel khua ah pen mipi paisuk paitote dotna zong tuamtuam nei zel inah, minam khen inah CDF Hualngo a support sum piate khawng pen gawtna zong nei lai uh hi ci hi. CDF Hualngo thapiate peuhmah deih lo ci ni maw, hih CNDF te lam pan inah mipite hih bang inah a nawngkaisak kipawlnate pen hih CDF Hualngo te inah hih bang inah na kisem ding hi. Hih bang inah gamtat lai uh leh kinot kha ding hi cih bang inah genna lian om loh hang inah CDF Hualngo te lam pan a kisam bang inah nasep ding pen hih HPO ci inah a makai Hualngo makaite lam pan inah phalna, amau Hualngo galkapte inah a kisam bang inah nasep ding pen phalna kipia hi ci inah thugen khuan ngah khat ahi CDF Hualngo te lam pan inah genna nei hi ci hi. Hih Khuathel khua pen Kawlgam India le a rih kikawmna ah Falam lam pai nading inah a kizang mahmah khua khat, lampi khat ahi hi ci uh hi. Tu inah hih CNO CNDF te le Hualngo te pen nung pek inah zong amau a kivauvau khin, a kikap dekdek ciang dong a tung khin hi inah, tu inah hih bang inah thu le la hong om ahih man inah hih Hualngo te lam pan inah bang dan inah hong gamtang to ding hiam cih zong hong lunglut huai to semsem ding hi. Hih laisuahna tawh kisai i et tak ciang inah amau i nasep zia ding pulak lian la a neih loh uh hang inah a kisam bang inah kikalsuan ding hi ci mawk ahih manin CNO CNDF te hong kap kha zenzen mawk le pen CB le CC kikal pen buaina nasia thei kha ding maw, a diakdiak bel CC le CB i ci hang inah Falam le Hualngo hong hipi pen ding inah Hualngo te lam pan inah CNA pa lian ding cih muh kholh sa ahih man inah, hih Falam te lam pan inah zong a diakdiak PDF Zoland zong a kihel loh bel hong phamawh kha thei ding dinmun tung mawk inah mailam ah bang thu le la hong om to lai ding hiam cih zong hong muh nop toto kha ding hi. Tua ciangah inah a Zogam lam thuthang khat ah ahih leh pen hih ZRA supporter pawlkhat inah amau ZDCI ci inah supporter te tawh kizoppih uh hih ZDCI makaite i zat ding inah a Starlink vaihawmsakna a neihna a piakhiate laisuahna nei hi. Hih Starlink vai tawh kisai inah ZPCC lam pan inah Zogam galkapte in ZRA Eastern Command te inah zat zang kha nai lo hi, amau kiang tung nai lo hi cih dan inah thu a pulakna hang inah hih Starlink vai tawh kisai Global Zomi Movement supporter te inah June kha 16 ni inah laisuahna neikhia uh hi. Amau i zaksakna hilhcianna tawh kisai inah Zogam ah internet le phone line deih bang inah a kizang thei lo inah India Manipur kumpi in zong a ut hunhun inah line hong khaksak den uh a, Kawlgam Chin State ah thunei masasa in ah hong suksiatsak uh ahih manin Zogam sung i deihna mun peuh ah zat theih dingin ah Starlink khat GZMS te in ah min vawh in ah maw, kivaihawm in ah a zang a zek dingin ah ZDCI chairman pu tungah ki-ap khin zo hi ci hi. Hih ZDCI makai chairman pu ka telkhelh kei a le pen a makai pen Pu Pau Lun Min Thang hi le kilawm sa ing maw. Hih vai tawh mimal le kipawlna in ah lunghimawhna le hazatna nei lo in ah Zogam Zomite khantohna khat ahih manin a kuamah peuh lungnuam ciat ni ci hi. A masa pen ah hih bangin ah etkhiatna bek, a masa pen ahih mah bangin ah etkhiatna, a sanna ci mai ni mite Kawlpau in ah a sinna hih panin ah a lem theih le pen a lianzaw vaihawm in ah Zogam khuakim ah internet i neih zawh ding vaihawmin pangkhawm peuh leng hong piang dingin ah a lamen hi hang ci hi. Hih Starlink vai tawh kisai a kihel, a sum le pai a pia vaihawm kipawlnate 11 om in ah, a khatna pen Huilap Zomi USA, a nihna Zomi Women Power USA, a thumna Zogam Development Fund maw, ZIUSA, a lina ZRA Supporter Europe, Sweden, Denmark, Germany le Norway, a ngana Zomi Movement Supporter Mizoram, India, a gukna Huilap Zomi Malaysia, a sagihna Zomi Women Power Malaysia, a giatna Zomi Movement Supporter South Korea, a kuana Huilap Zomi Melbourne, Australia, a 10na Zomi National Volunteer Australia maw, a 11na Zomi Movement Supporter New Zealand cih bangin ah hih teng kigawm khawm in ah Global Zomi Movement Supporter ci-in ah Starlink khat a vaihawmsak uh hi in ah, a lem a le pen Starlink khat a vaihawm Global Zomi Movement Supporter ci-in ah min vawh in ah Starlink khat ZRA makaite in ah zat theih dingin ah a vaihawmsak hi in ah, a lem a le pen a lianzaw Starlink kivaihawmsak beh lai ding hi ci-in ah a pulak khia uh ahi hi. Tua ciangin ah ZRA Tuithang panin ah a lut Lang Thawn Kim in ah June kha 15 ni in ah ama i omna camp panin ah hong nusia hi ci uh hi. Hih thu tawh kisai in ah Tuithang khuami ZRA Eastern Command galkap tang Lang Thawn Kim, Nau Kim pen June kha 15 ni in ah hong nusia cih kiza hi. Ama i kep a pen a Nau Kim in ah awng va pai pak ning, va tu pak ning ci-in ah va pai in ah minit 30 ding bang a sawt khit ciangin ah a tung kik thei mahmah lo. Ahih manin ah a lawmte in ah a zong in ah a lianbuk sungah a na om in ah a kam panin ah cilphuan kaisa in na om a, a khua phawk nawn lo in ah a ci vot dikdek ta hi ci-in ah Peter Kim Thang in ah pulak khiatna nei hi ci hi. Hih Peter Kim Thang pen hih ZRA a supporter khat maw, Malaysia pan ahi hi. Tua hi in ah tunai huam sung teng pen ZRA te pen damlohna hangin ah nih in ah hong nusia suak in ah nung in ah mualkoi kikapna tawh mi li in ah kal khat sung in ah hong nusia suak hi. Tua lo, Zogam sung thuthang hot news lua bel om pak lian nawn kei in ah, tu in ah a ban ah Moses thukhenna le DDME Zogam Chin State thu tuamtuam a theih huaite hong gennate ngaisuk khawm ni le maw? Zomite phawk dih maw? Bang gen nuam i hiam cih leh, tununga mualkawi kikap kik maw? Tu a kap pen Hualngote, Zolente ci a bang a le zong ciamteh thei kha ngei, pa lo ci se hi ven maw? En pa ei, pawlkhat ten pa ei, tuate zong kihel ei, a vekun hi ei cih pen lau lua kisa pa lo a ci zaw a hiam zong thei kha ngin amau sung thu hi maw? Tua hi ciangin tunung in lama kong gen a bang ci kei hiam cih leh, ZRA te aw kidawm un, na kem uh hong kiluh kik dih hi. Koi lai a hiam cih thei keng, na training kem uh maw, training kem lo maw, kidawm un ci-a warning hong pia khin kai ve. Sawt kik tai mate. In cih bang dan hi na, tua ahih ciangin na i cih pen a tung baih om a, tung hak om hi. Tua ahih ciangin hong kiluh kik hi. Tua ahih ciangin ZRA te le Zomi galkap ZRA te le hih Zomu mung buaina pen a zawh hak dih dan a, a buaihuai mahmah khat om ahi. Bang hang hiam cih leh India gam pana i YPA te lak pana zong Zomu mung tawh a kikop om mawk ahi ve. Hin tua i tak cianga i hih YPA te i cih zong pen a vek a sia hi lo ve. A hoih teng kua teng e hiam cih leh Paite a cite le Paihte a kicite pen nam nih om in ah, Paite ci a kampaute pen hoih in ah, Paihte a kicite pen hoih lo maw? Tua i tak cianga YPA te lak panin zong Zomu mung tawh a kikop om ahih tak cianga Zomi ZRA, Zomi galkap ZRA te na phawk mahmah dih uh kisam ta hi maw? Tu pen bang hang hiam cih leh YPA te zong amau kimuang ta e cih bang dan hi. Tua hi ciangin hih thu tawmkhat hi tam gen kei ni in ah, nidang ciang i sut nop leh sut kik zaw ni maw, no le no kithei zaw nu cin ah. Tua hi tak ciangin hih tengah ZRA ten, Zomi galkap ten na kidop dih uh bang kisam e hiam cih leh India gam sung hi ta leh, Kawl gam sung hi ta leh, Zomi galkap hong do nuam pen, hong do pen om ngitnget cih pen na omna peuh ah na phawk dih uh tua kisam hi. Tua hi ciangin guallel tah cin ah, ZRA te tai den cin ah simmawhsak kei un. Simmawh se kei un, bang hang hiam cih leh mi tampi le nam khat a kido suak mawk ahih cianga i phawk siam mahmah dih tua hi. Tua hi cianga hong kigen peuhpeuh zong tua ci ahi ci-a ZRA ten zong na delh kawikawi loh dih uh. Tua pen zuau phuahna hi a, no kem kikap nopna man zong hi dih hi maw? Tua hi tak ciangin tu tengah tai, tai a cih leh tai hi lel hen mate, no i kem hoih tak na pan dih uh hi lel ve. Cih bang zong i Zomi galkap ZRA ten i phawk mahmah dih kisam hi. Tun hih tengah a buai san zaw lai, tua sanga buai zaw bang a hiam cih leh leitung bup ah a minthang pen Pasian thu hong kipatkhiatna koi lai Israel gam ahi ve mate. Israel te gam. Tua hi tak ciang hih lah Israel galkap, Israel te i cidam theihna dih, galkap te i cidam theihna dih bang kisam e hiam cih leh Israel suan le khak hing a kici khempeuh na pen Israel gam a dia thunget mahmah kul ahi ve. Bang kul e hiam cih leh tun i Iran a kiminthangsak mahmah le Israel, Israel in kap masa ta maw? Cih bang dan hi na, kap in a tua pen i Iran ten zong thuk ziahziah maw? Thuk ziahziah in a missile tampi tak tawh kap. Ahi hangin a Jordan ten a Israel gam a tun ma zong honpi khat i na kapkhia ahi zongin Israel gam zong guahzu bang khong ahi tak cianga a thautangte lah khuaphia bang sen zong om mawk ahi cianga tuate khong zong leng in a tua pen i a kapkhak man lo uh, a manlang mahmah thautang thum le li khawng bang pen Israel gam kia in a Tel Aviv khawng ahi zong bang ahi zong tu cia kia in a mihing pen a kitel cian a guk si khin maw? Guk si khin in a 200 val bang liam in a 20 val maw le kimu lo cih bang hong hi ta hi. Tua hi tak ciang i hi tengah i Donald Trump, American President pan a Israel na panpih a Iran te a kithuahpih dih tangin kithuahpih lohna dih a galvan hong nei in na hi leh i hih no gam khawng zong la dih hi ci-in a gam tuamtuamte a na genpih tak ciangin a tuate zong pen na na tang lo ci mai ni maw, na tang lo. Israel ten a kap zong min a sim tham a hoih sa in a ging kha hi lo maw? Tua hi cianga Russia le i bang a le mah e hia le tua le Sen in pen panpih in a, bangci dia a kilang, Sen in zong panpihna awkam ahi zong bangmah gingkhia nai lo maw. Russia te mah ei a le tuaten zong pen i a kam bek tawh hina ahi zongin thauvui thautang lam tawh na na panpih lo phot hi maw, a kam uh tawh bel panpih. Ahi cianga i hih tengah bang ong piangto lai ding hiam cih leh tun Israel galkapte na bang ci hiam cih leh i mipite, Iran gama omte, ko mipi hong sunuam hi kei ung. Tua ahih tak ciangin galkap tawh na a kinai-a teng khempeuh mipite na kihemkhia un ci-in ah i thu pia ta maw. Tua ahih tak cianga tu, lawmte gei-a bel gen zeuhzeuh ing nah, ni 15 ni le, June kha ni 15 ni le galpi hong piang thei ding hi cih pen ei zong niu pana i na ngaih hi na, tu bangin i kiza hi maw, i zak tak ciangin ah hih tengah bang kisam ei hiam cih. Tu laitak nang i dinmun koi ei hiam? A longchona pen, a longchona pen bang kei bang siang gen leng a tungta kai ve. Ei Zogam ah, i Zogam sungah a longchona pen koi lai, mi Zogam tu laitak longchong ahi ve. Lamka zong longchong lo maw. Tua ahih tak cianga Manipur pen longchong nawn lo in ah hun khat ciang kikapzak ding dinmun om thei ta. Tua ahih tak ciangin nang i dinmun ah bang ding na hiam tu laitak? Tua ahih ciangin nang i dinmun ah na nuntakna na hotkhiat theih nading, na zi na ta nuntakna na hotkhiat nop leh bang kisam ei hiam cih leh i late khawng tamsim ding le thungetna tamsim ding kisam hi maw. Tua ahih tak cianga hih tengah i Kalate ci mai ni maw, ei a dih a theih nop Kalate khat bangin inn tung pana Israel pau siam mahmah khat in ah i hih cia a et a leh galte thautang leng pen amah lam tung ahih ciang a tun tak cianga Kalate lam a tun tak ciang amah zong cihna ding thei lo in ah a Pasian uh la ci maw le tua i gei ah thu zong ngen nawn lo in ah Israel Pasian gei a thu ngen ta ci maw khai vel le. Kalate in zong cih bang dan hi na, i Israel Pasian gei a thu ngen ta hi. Tua ahih tak ciangin i ei i buaina pen bang ei hiam cih leh i ei i nuntakna pawlkhat i nuntakna tawh kibuai hi. Ahi zongin ah Israel in ah Iran pen zo kei leh i leitung bupi thuak lah ding dinmun mahmah khat hong hi ta maw. Tua ahih tak ciangin ah i nuntakna bang kisam ei hiam cih leh i van le lei a bawl Pasian Israel suan le khak hi ing cih na kitheih leh maw. Tu ciang Lai Siangtho na sim ciangin bang Lai Siangtho, King James Lai Siangtho hoih pen hi na cih leh, tu King James Lai Siangtho pen hong piankhak nading a Israel Lai Siangtho pana a kikhen kha ahih ciang Israel Lai Siangtho pen hoih zaw kan lai hi cih pen i phawk ding. Tua ahih tak ciangin lei le van a bawl Pasian i thunungta omna gam pen i no thu ngetsak nuam kei leu cin zong huta om veve mai ding. Israel te ciman cih om thei lo hi maw. Tua ahih tak ciangin koi pan ei hiam maw, vantung pan ahi zongin a hotkhiat a om veve ding. Tua ahih ciangin hih teng i gen nop bulpi ah Israel suan le khak hi ing ci a i kigin takpi a van le lei a bawl Pasian om mah hi i cih leh pen i Israel gam a ding pen i thunget mahmah kul ta hi maw. Hih tengah Jesu in bang ci hiam cih leh, Pa aw, amau mawhna bang bawl cih thei lo ahih manin a mawhna na maisak in ci hi. Jesu pen Pasian hi lo, aman Pa aw ci lai ahih leh mate. Tua ahih tak ciangin hih Pa aw a cih lei le van a bawl Pasian i kammalte, a deihnate pen i phawk a i khanlawh zong kul hi maw. Tua ahih tak ciangin hih tengah i phawk toh lai ding ah Zosuan Zomi ZRA te zong pen na dodo uh zong ciman lo ding a, hun khat ciang ZRA Zogam ah hong hat kik ding maw. Tu hong hat kik ni tak ciangin ah tua ZRA dodo le i a tuamtuam a minsia a bawlbawlte i masuan pen bing mahmah ding hi. Tu pen phawk un. ZRA ten pen mi pongpa kap nuam lo hi. Mipi tam sukha nuam lo hi. Tonzang luh nuam lo ci kei un. Luh thei lua, kap thei lua, galvan hoih zong tun, tun cih takah tung tai ve. Ahi zonga mipi kisukha nuam lo ahih ciangin ah Tonzangte zong hai paupau kei unla hoihtakin thu ngaihsun un maw. Tua ahih tak ciangin no i Manipur panin no hong huh YPA pan zong mi om maw. Ken thei lua e. Tun tawmtawm hong pholak khia pan kai ve. Tua hi tak cianga hih i nuntakna bang kisam a hiam cih Zomi na hih le na dinmun kithei in maw. Zogam it ing na cih le na dinmun kithei in. Tua hi ciangin i gamtatnate khawlah i galte kikop lo a, ei le ei i gam hu nuam ing i cih le ei le ei i kikop kul ta hi. Tua hi ciangin i Zo mumungten zong khua khat tui khat, gam khat a, myone khat a teng tek i hih tak ciangin ah i gam pen bangci puah di, galte tawh kikop lai di na hiam, na gamtat na masuan lai a le nang pen i bangci di a, bangmah lah na pan theih loh ni hun hong tung di hi maw. Tu hun tak ciangin ah Manipur gam panin ah na sum zonna uh maw, nan sum zonna uh ken thei gige e. No a kikop teng i sum zonna, Manipur a sum zon cih takah zong na hi ve uh, India gamah, Mizo gamah i zong ken thei cih takah thei ta e. Tua hi tak ciangah hih hong pulak kha peuhmah leng pen na min dai dan diu maw. Tua hi ciangin hong kidawm vo, YPA te hi ta leh, Zo mumungte hi ta leh, no a kikop khempeuh pen hong kidawm ta vo. Cih pen Pasian min tawh gen nuam ing. Tua hi ciangin na nuntakna uh a thakin ah hong kipuahpha unla, meigong tagahte it takpi na hih leh panpih ngaite panpih di a ci takpi na hih uh a leh YPA ten ah na lungsim uh na khel unla, panpih ngaite na panpih un. Tua pen a thakin hong gen nuam ing, lungdam. Tua hi ciangin no zong Pasian thu thei na hi uh ciangin ah na lungsim uh kiphawk unla, kikoppih kuate hoih, kuate hoih lo. YPA zong kumpi a din nop hang ding zo lo di. A ding mah zong sawt ding zo lo di. A yang YPA te pen kumpi a ding hi ta hi ve. Ken hong thei lua hi. Tua hi tak ciangin YPA te na lungsim uh phawk mahmah uh. Zomi ZRA, Zomi galkap hong din ma-in YPA te no le no in ding zo lo hi. ZRA, ZRO a din tak ciangin ah no YPA te hoih takin a ding zo pan cih pen kiphawk un. No zong hual ning, Pasian min tawh hong pia ta ing maw, tua hi ciangin hong kidawm mahmah un. Zomite pen leitungah a lian pen di koi, Zo suan Zo tate ah Zomi, a galkap ah ZRA, tua pen na omna peuh ah phawk un. Tua zah ci phot ni, lungdam ei. Sawm loh pia kong gen vat deihsak luat ahih manin ah gen khelh val a om a le la, Pasian a dih a hoih san ci ni, gen dik a om a le la nong kipuah phat mengmeng di uh a, Zomi teng i kipum khat di kisam hi. Tua hi ciangin lai-ah zong Paite ci na hi leh, Paite na hi leh Paite hi inla, Paite pipi Paihte hi nawn ken cih pen a thakin hong gen nuam ing, lungdam maw, na vekpi un na dam uh. Zomite sungah a ngaihsut huai mahmah thu, democracy tawh kisai-in ah thu ka gen tak ciangin ah, Zomite adingin ah democracy i cih hangin ah tu laitak pen sei nei ngai hi, ka sakuat a kihih laitak hi-in ah, gamkek nuamte in ah gamkek nading a lem mahmah hun laitak ahih manin ah, Zomite kipumkhat huai hi ci-in ah ka gengenna sungah ka gen theih zel pen bang hiam cih leh, hih galkap, kumpi galkapte, Kawlgam galkapte i dokhiat kei a leh, i sepkhiat kei a leh, en ah i gamtan thei ding hi hang. A semkhiate, a gamtate bek in ah tua munah thu nei ding hi. Tonzang pen CNF, CNA in hong lak tak ciangin ah, ZRA khut sung zong tung nawn lo, CB khut sung zong tung nawn lo. A tawpna Zomite khut sungah tung lo in ah, Falam te khut sungah zong tung lo in ah, CNA, CNF, Khalkha te khut sungah tung in ah thuneihna nei uh hi. Tua ahih manin ah Tedim zong pen lakna munah Zomite kihel ngeingei ding hi hang ci-in ah ka genna munah pawlkhat pen comment a tampi tak gelhsuk in ah, democracy kici pen tua bang om thei kei, a hun tak ciangin ah ei gam ei mun tek ah thu a kinei ding hi ci-in ah amau muhna tampi tak gen hi. Tua a muhna pen thu hoih penpen le thudik penpen, a man takin a kalsuan ding hi leng tua bang ding hi mah hi. Ahi zongin ah tua Kawlgam khuahun pen tua dinmun hi lo in ah, a sem a bawl, a gualzote i thuneihna mun, a gualzote i makaihna mun sungah, aana sungah a om hi ci-in ah i kigengen hangin a sang thei lo pawlkhat om in a nial tantan i om a. Tua munah gentehna in ah ka genna munah Paletwa zong pen Rakhine-te tawh CB-te tawh kipawl in ah Kawlte a hawlkhiat uh hi a. Ahi zongin ah tua lai munah Rakhine-te tamzaw in ah Rakhine-te i makaihna tawh ahih manin Paletwa pen Rakhine-te khut sungah tung ta hi ci-in ah ka gen laitakin ah zong kuaman a sang thei kiom lo hi. Ahi zongin ah tuni in ah news ka muhna pen Rakhine-te in ah bang thusuah nei lian uh hiam cih pen en khawm ni. Hih lai munah Rakhine-te in ah amau i tadin media news ah Narinja Jara cih mare, a tanthot zong ka man kei leh maisak nana. Tua lai munah a gelh pen bang, ရခိုင်ပြည်နယ်ကို ခရိုင်ရှစ်ခုဖြစ် အာရက္ခပြည်သူ့တော်လှန်ရေးအစိုးရက ဖွဲ့စည်းသတ်မှတ် ci-in ah thulupi guan uh hi. Rakhine gam pen mare district giat in ah hih Rakhine mipi, galdo mite in ah mare kipawlnate in ah district giat in ah khen hi ci-in ah thusuahna, thupulakna, gelhkhiatna, tangkona hong nei uh hi. Tua lai munah bangci in ah gelhsawn uh hiam cih leh hih lai en ding hiam. Hih a gelhsawn uh pen nakpi takin ah thupi mahmah hi. Bangci gelh uh hiam cih leh ရခိုင်ပြည်နယ်ကို ခရိုင်ရှစ်ခုနဲ့ အာရက္ခပြည်သူ့တော်လှန်ရေးအစိုးရက ဖွဲ့စည်းသတ်မှတ် ci-in ah Chai Hein Lin mare June 12, 2025 Niri Uza ci-in ah tua bangin ah na gelh uh hi. Tua lai munah bangci gelh suk uh hiam cih leh ရခိုင်ပြည်နယ်ကို ခရိုင်ရှစ်ခုနဲ့ အာရက္ခပြည်သူ့တော်လှန်ရေးအစိုးရက ပြီးခဲ့တဲ့မေလမှာ ဖွဲ့စည်းသတ်မှတ်လိုက်တယ်လို့ သိရပါတယ်။ ဖွဲ့စည်းသတ်မှတ်လိုက်တဲ့ ခရိုင်ရှစ်ခုကတော့ မောင်တောခရိုင်၊ စစ်တွေခရိုင်၊ ပလက်ဝခရိုင်၊ မြောက်ဦးခရိုင်၊ မင်းပြားခရိုင်၊ ကျောက်ဖြူခရိုင်၊ တောင်ကုတ်ခရိုင်နဲ့ တတွဲခရိုင်တို့ ဖြစ်ကြပါတယ် ci-in ah na gelh uh hi. Hih in ah bang a ci hiam cih leh Rakhine gam pen district giat in ah AA te in ah na khen uh hi ci-in ah thu kiza hi ci hi. Tua khenna sungah district minteng ahih leh Maungtaw District, Sittwe District, Paletwa District, Myauk-U District, Minbya District, Kyaukphyu District le Taungkok District ahi zongin ah Tadwe District te hi ci-in ah genna nei uh hi. Hih lai munah i theih dingah hih lai munah Paletwa District ci-in ah na gelh lian uh hi. Paletwa i cih pen Chin Pyine gam sungah hi. CB te tawh AA te kipawl in ah AA te makaihna tawh Kawlgam galkap SAC te a do uh a, a hawlkhiat uh ahi hi. Tua lai munah dena i gen mah bangin ah hih Rakhine ten pen leitung bup theih dinga, Kawlgam bup theih dinga a ki uh, a lungsim uh, a ngaihsutna uh pen hong dawksak ta hi cih pen kilangkhia mahmah, kitel mahmah in ah hong om hi. Tua bangin ah hong dawksak uh a, a ki uh hong dawksak a, mate, a ngaihsutna hong dawksak in ah, a gimna uh hong dawksakna hih lai hangin ah mi tampi takin ah lunglut in ah thu kikupna kinei in ah, a nuai ah comment tampi tak kigelh in ah, Chinte khat le khat, CNF lamte in ah CB te mawhsakna, mate, en un tun CB te Rakhine te muang in ah suang in ah nei in ah na gamtat uh, en un tun ah Chin Pyine khuapi khat, district pi khat pen hong lakkhiatsak ta hi. Tua pen mawh pua un, no mawhna hi, no un la kik un, ci-in ah mawhsakna ahi zongin thu tampi tak kigen suk hi. Tua ah buaina piang thei ding hi cih Rakhine ten tel kik ahih manin ah tua news pen na phiat kik uh hi. Tu-in ah amau page ahi zongin, amau website ahi zongin zong leng muh ding om nawn lo, na phiat kik khin uh. Ahi zongin ah hih pen screenshot kila man maw. Screenshot kila man in ah tu laitak zong kizel mahmah. Hih lai munah CNA, CNF te in ah naingai a hiah mare, sei a hiah in ah a muhkholhnate uh, amau lam a pangte in ah lim gen in ah lim phat in ah CB te tun na khuamuh loh dan uh en un, hih bang hi ta hi ci-in ah mawhsakna gen uh hi. CB te mawhsakna, CNF te mawhsakna, pahtawina cihte tuni-in ah hih lai munah kong gen kei ding a, ken kong gen zawk dingin ah bang hiam cih leh, hih tungtawnin ah Zomite in ah i bilpuak a, i lungsimte pilvang a, i ngaihsutna kongte kihong in ah i mitte i vak ding pen thupi mahmah ta hi ci-in ah a gen nuam ka hi. Nungin ah ka gen lai-in ah kuaman um lo, kuaman sang thei lo, kuaman sang nuam lo. Zomi omna, Zomite in ah ei i om nungsak in ah en thu nei ding hi hang, ei gam hi ding hi ci-in ah awng awng hi hang. Democracy ngah tak ciangin ah tua bangin ah a galzote in, a dote in ngah ding cih om ngei kei. Na ngaihsutna, na theih tam, na tel tawm khawng ci-in ah tampi tak comment kigen e. Tuate pen a mal a mal a ken hong phisin nawn lo. Tun hih video tawh hong phisin ta kai ta ve. Let tuih ciahciah. Kimu khawl khin e, kithei khawl khin e. Tu laitak Kawlgam zia pen Lai Siangtho a cih mah bang, Lai Siangtho in ah Israel mite kiangah a cih mah tawh kibang sa phial ding. Na sikna tantan na ngah dingin kong pia ding hi cih tawh kibang e tu laitak pen. Tu laitak Kawlgam dinmun pen na sik zawhna tantan, na kalsuanna tantan pen na ngah ding hi mai. Bangmah sem loin na na om a leh bangmah ngah lo ding hi ziau. Tun Rakhine te in ah Chin Pyine ah CB te a hat ma uh a, a kipat tung a, Rakhine ten tua pen na mu luai ciang a CB te va zol in ah hong dopih ding hi ung ci. No khut sungah hong pia ding hi ung ci. Kamciam pia ke. Ahi hang hong do uh, hong zo uh, tun bang ci. Chin CB te khut sungah pia ci thadah. Amau i district sungah guang in ah leitung bup theih ding in ah tangko ta uh ahi ve. Tua comment te sungah ka muhna khat ah Kawlte pauna khat ah kigelh hi ka sak mahmah. Hun zatna bang le tha ka ngah mahmah cih tawh kibang lo dia. Hi ka sak mahmah thu khat pen bang hiam cih leh, nuakuai mah ca suai de ci ve. Nuakuai mah ca suai de. Bawngte a kikheh, a kitheh thang uh takteh, tua bawngte pen sahang tenna man hi ci hi ve. Tua i paunak i deihna bang, i kilungtuak kei leh hong kibalzan ding hi cihna hi lai ve. Mi khut sungah kitung ding cihna hi zo. Tua mah bangin tu laitak Chin Pyine sungah CB la tuam ding ei, ZRA la tuam ding ei, CNA, CNF la tuam ding ei. Mate, tun Hualngote zong a tuam a ding nuam a pek cih tak a pek leuleu ei. Tua Satan kilem lo i om pen i vengte, innkuan sung kilem lo i ciang i vengte na bang ci. Hong sutuah in ah, tua khit takte khat hong kipawlpih pon nang sepin hang tua gam pen, Paletwa pen tun Rakhine te zong om, Chin te zong om. Ahi hang a Rakhine te pen a galkapte tawh om zaw in ah, tun Rakhine te amau gam ding a tangko hi ta zen ahi ve. Ahi hangin ah tu laitak a tangko pen amau le amau khial kisavat bang ci ding hiam. Kawlte pau le saw lua mare, malep sa lua kik. A hun tung nai lo pia amau tangko kha. Ni khat ni teh tangko kik ding veve, a kipsak ding veve lo, tua lungsim a neih ngingeu pen dawksak baih kha lua ahih manin ah kiawi lo in ah phiat kik bek uh ahi ve. A phiat kik hang pen ka gensa ka muhsa mah bang a, Rakhine te lungsim pen a kitelsa hi ta. Rakhine te cih sungah Kawlgam bup i tu laitak i paizia pen nang in ah khuapi na lak, tua khuapi na lakna nang thu nei ding hi mai. Tun Tonzang ah Zomite om hang ei. Khalkhaten thu a nei ve, bang hang? Tua Tonzang a galkap, Kawlgam galkapte Zomiten hawlkhia lo. Zomi a kihelna ahi CB ten la hawlkhia lo, ZRA ten la hawlkhia lo ahih ciang a, tua Tonzang ah Zomite a buk a bak in ah i om hangin ah kuan thu nei? CNA, CNF ten thu nei hi ziau le lai ve. Tua pen i tel mahmah ding. Tua i tak ciang a Zomite pen ZRA te nang bek in ah Kawlgam galkap do nuam lo na, Kawlgam galkap tawh kisia nuam lo na hih leh phamawh lo hi, tua ci om in ah na. Ahi zongin ah na phawk ding pen bang hiam cih leh, tun na khut sungah Tonzang om nawn lo. Tedim zong pen CB maw, le CNA, CNF te maw kipawl in ah hong la leh, Tedim pen Zomi khut sungah hong tung ding hiam cih pen amah khan theih lo. Bang hang hiam cih leh PDF Zoland ZFU te pen CB te tawh kipawl, CNA te le CB te kipawl in ah tua Tedim hong la khawm hi zenzen lai leh Zomi pen tawmcik hi dingin Khalkha tawh Falam tawh om zihziah dingin ah, tua teng i khutnuai sungah Tedim hong lut dingin ah, Tedim ah Zomite thuneihna pen za ah za tung thei nawn lo ding hi. Tua AA te in ah CB te kiangah, no khut sungah hong pia nung e, la khawm ni ci-in ah a lak khop uh i mah ta se leh, tu-in ah AA te in ah amau i gam in ah a tangko mah bangin, tua laitak CB maw, CNA, CNF maw in ah Tedim la ding, kipawl ni, la khawm ni hong ci ding. Tua hun tak ciang tua makai sungah, tua kidona Tedim lakna khua sungah a makai hi lo in ah a nungzui, mede, Paletwa lakna ah AA in makai in ah CB in ah a nungzui in ah semkhawm a do khop bang un ah, CB ahih kei leh CNA, CNF in ah makai dingin tua lai-ah Zomi PDF Zoland bek in ah zui kiaukiau i hih leh, tua Tedim i lak tak ciangin ah, Tedim gam i lak khit tak ciangin ah, Zomite in ah za a za tua munah, Tedim gamah Zomite a buk a bakin i tengna munah thu nei ding cih pen amah khan in ah kigen thei lo hi. Bang hang? Bang hangin ah AA te in ah tua Paletwa pen la ngam uh hiam cih leh, tua bangin ah tangko ngam uh hiam cih leh, dena Kawlte paunak nua koi mah cia soi de ci bangin ah, Chinte ahi CB le CNF pen kilem lo ahih manin ah, amau in ah no a kilem lote ci-in ah zahtak nei lo, lauh nei lo in ah a lak liauliau, a tangko liauliau mah bangun, Tedim zong pen, Tonzang zong pen tua bangin ah hong tangko hun hong tun kha ding lau hi. Bang hang hiam cih leh, tua Tedim le Tonzang sunga om Zomite, Zote kilem lo i hih tak ciangah tua hong tung ding. Tua laitakin ah Zote in ah Tonzang ah thu nei kisa in ah nuamsa in ah awngawng kha ding hi teh. CNA, CNF te khut sungah tuate tawh kipawl in ah na gualzawhna, ZRA te na zawhna nuamsa in ah awngawng kha ding hi teh. Ahi zongin ah hih AA te le CB te i tungtawn in ah pilna i lak theih ding thupi hi. Pilna i lak theih ding thupi hi. Ni khat ni tak ciangin ah tua Tonzang pen CNA, CNF a makai Khalkhate in ah ukna neih sawm le Zote in ah ukna za a za na nei zo mah diam? Tua hun takte na nial ngam mah diam? Lehdo kik ding hi na cin na do zo mah diam? Tua pen zong Zote na ngaihsut khawl ding uh nakpi takin a kisam thu ahi ve. Tua mah bangin ah Tonzang, Tedim le Cikha a a teng Zomite, Zote, Zo PDF in a kikhen a ngei, ZRA in a kikhen a ngei, PDF Zoland kikhen a ngei, PDA in a kikhen a ngei, kikhen zihziah ahih cianga i sanggamte, i kammal hoih in zang leng sanggamte, kammal hoih lo in zang leng i namdang pau kibang lo Falamte, Khalkhate in ah hong nopnehna, hong zawhthawhna tun, a ut leh Tedim la ding ci, a ut leh Tonzang la khin ei, utna na thu neina a ngom pen tuni dong ciang hih ciang i tun pen beng puak ding kisam mahmah ta hi. Yakhainte bangin ah, hih AA te bangin ah leitung bup theih dinga amau i pine, amau district, amau i kuluni khut sungah om hi ci-in ah hong tangko nai lo bek hi. Tedim hong la khin ni-in ah Tonzang hoih takin ah hong control khin in ah ZRA tawh, Zo tawh, PDF Zoland tawh kipawl thei vet lo in i om leh ni khat ni takte AA te tangko bangin ah CNA te maw, CB te maw hong tangko lel kha ding hi. Tua hun tak ciangin ah Zomite i kisik hangin ah lei bek sik kha ding hi. Tua hun ciang Zomite i kisik hangin ah bangmah phattuamna om nawn lo, bawl theih nawn loh zah dong dingin ah hong om kha ding hi. Tua hun tak ciang na lehdo nop hangin ah lehdo zo nawn lo dinmun ah ding kha thei ding hi teh. Zote tawh, Zomite tawh kipawl kik in ah tua CNA, CNF te maw, Falam a CB te maw, Hualngo te maw, na do kik kha in ah na do zawh loh hun hong tung khak ding pen lauhuai mahmah ding hi. Tua laitak CB le CNF kipawl in ah AA do ding hi leh zong do zo nawn lo dinmun ah ding ta hi ve. Tua hong muh tak uh ciang a bang ci, Paletwa pen Rakhine East District khat ah na koih ziau ta uh hi ve. Hih thu pen pilvanghuai mahmah. Pilvanghuai mahmah. Zomite pilvang mahmah ding hi hang hi. Tua khit takteh Zo le Zomi zong ngaihsun pha ding. Zote in zong ngaihsun pha ding, Zomite in zong ngaihsun pha ding. Zo le Zomi cih pen i tenna kibang hi. A omkhawmte hi hang. Mo kikhasawnte hi hang. Tanu tapa in a kimante hi hang. I pau zong pen i awkaih themcik khat a kibang lo hon khat om hangin ah, za ah 70, 80 pen kibang hi hang i pau. I kammal zat zong kibang hi, a deih a khiatna zong kibang hi. Ahi hangin ah tua sungah Zomite in ah Zo ci-in ah no a kisamte, Zo bek a deihte pen, tua Zo bek nei kei un, Zomi hong kihel un ci-in ah aana hong kisam lo. Hong kisap loh man Zo na na om uh pen zong kigensia lo. Zong kisimmawh bawl tuan lo tua hangin. Ahi hangin ah Zote in na theih ding uh ah bang hiam cih leh, no Zo panin ah, Zo bek a Zomite om lo in ah, Zomi ci-in ah min a puak takte tua pen no ngaisang thei mahmah lo e. Tua pen no pom thei mahmah lo e. Tua pen no nong nawngkaisakna khat zong om lo e, Zomi a pian pen maw. Zote nong na theih ding uh ah, Zomi a ci-in ah min a kilawh pen no a ding a nawngkaina khat zong om lo. Bang hang Zo suan vive. No Zo kici ding. Ko Zomi kici ding. Luseite in ah amau le amau Mizo kici ei. Zophei om ei, Zotung om ei, Laizo om ei. Bang hangin ah Mizote ciang no bang hang gensia lo? Bang hang Laizote ciang no gensia lo? Bang hang no Zopheite, Zotungte ciang no bang hang gensia lo? Bang hang Zomi hong om ciang gensia pan? Tua zong pen Zote in na kitheih ding uh a, na ngaihsut mahmah ding uh nakpi takin thupi. Bang hangin ah tua gen ka hiam cih leh, ngaihsun ding hiam? Tu laitakin ah Zote in ah naingai sih in ah i kikholhpih mahmah, hong huh mahmah, hong panpih mahmah, sihna bona ah hong sihpih, hong thuakpih, haksatna nopna hong tuakpih ahi tua CNA, CNF khalkhatte tawh pau i kithei diam? Pau let kul lo in ah i kiho thei diam? Tua na kihopih theih lohte pen nang sanggam banga len in ah, ahi hang na kihopih theih ahi hih Zomite, Zomi min a puak nop man ciangciang in ah, nang in ah uat lawh in ah, langpang bawl in ah, pau zong let kul lo. I gen khempeuh za ah 80, 90 mi kimin kithei. A siamten kithei khin. Tua dinmunte nang nusia in ah, pau let kulte tawh na kipawl pen ngaihsut huai hi. Na nutsiat ciang phamawh lo. Langpang in ah na kithah a na kido uh pen ngaihsut huai mahmah. Zote bek hi zong hi lo, Zomite zong. Zote, i sanggam Zote pen do a, thah a, galbawl den ding hi lo in ah, itna tawh huai den ding hi zaw hi ve. Amau bangzah tang do, na sakhan uh bangzah tang simphial zong in ah, itna tawh hopih ding, itna tawh sam ding. Tua mah bang Zote in zong pen thu ngaihsun cian ding. Tu laitak Tonzang ah nuamsa in ah, na ukna sungah om kha in ah ngaihsun kha mah ni teh. Ahi zongin ah ni khat ni tak ciang AA te in ah Paletwa ah thu a neih a hong gamtat bangin ah, CNF, CNA sungah na makaite uh khalkhatte in ah Tonzang ah hong gamta lo ding hi ci-in ah za a za gen ding haksa mahmah hi. Na gen nop le gen ziau thei kha mah ni teh, ahi hang hong piang kei in teh ci-in ah amah khan theih lo hi. Tua ban hong piang leh na pau theih loh, pau let kulte i khut nuai ah nang om kik ding hi teh. Tua ding na ut hiam? Zote le Zomite tua ding i ut hiam? Tua CNA, CNF khalkhatte in ah Tonzang ah thuneihna hong nei in ah, leitung bup theih dingin ah hong tangko lian nini uh ciangin ah, Zomi le Zote pen na bel uh puak pan ding maw, ahih kei leh tun puak zaw a thu hoih tak ngaihsun zaw ding. Makaite hi kong cih, mipite zong hi kong cih. Tua ngaihsun pha mahmah ding. Zote in ah na neihna lamteng khempeuh uh, na mi na sate uh i sumzon, mare, mi gam mi lei a sila sem in ah sumzong in ah om uh, tuate khon in ah thauvui thautang lei in ah, na sanggam ahi, na innkuanpih, na unaupi Zomite sih nadingin ah na ma na pang. Zomite zong tua mah bangin ah na mipihte sum sut in ah, a hong uhtui sut in ah, tua pan a thauvui thautang na leite uh, na sanggam Zote thahlup nadingin ah na kigin a, na gamtat pen khatvei lungngai pha kik in. pau let kul lo unau khat pen kikapkap kithatthat in ah, pau let kulte tawh kikhawl a, lungdam lakhawm cih khawng ngaihsut huai mahmah thu hi ta hi ve. Ngaihsut huai mahmah thu. Tua laitakah Zo le Zomi dinmun pen innkuan khatah unau gam kituh tawh kibang ei ve. A nu le a pa hong sih khit takteh a nu le a pa na gam khen lo ahih manin ah, a tate Zo le Zomi pen gam kituh, Tonzang a kituh suak ta nei ve ua. Tua Tonzang na kituhna mun uh ah na vengte in ah, ahih kei leh na behte in ah, na behchinte in ah, nang hong sutuah in ah, nang lamah hong pangsem kineih in ah, nang hong panpih in ah, na sanggam khat a gualzawh theih nadinga zumkong mangkong sihna tampi ah hong tunpih. Tu laitak pen nang thunei tawh kibang ding. Ni khat ni teh ZRA le nong zo kit thei din mun a ding veve. Tua hun teh Zomi teh thunei tawh kibang kisa kha ding. Ai ang na theih ding uh a, no pen unau na hih lam uh ka tel mahmah ding. Chinte zong unau hi ci kha mah ni teh. Ka Chinte ci ka Chinte zong unau hi ang ci kha mah ni teh. Ai hangin ah unau tektek lakah Zomi le Zo pen sungkhat suak a bang sitset hi ve. Sungkhat suak sitset hi ve. Maw. Gentehna in ah, Kachin le Chin ahih leh pen tahuan khuai i cihte, nu kibang lo pa tuam. Ahi hang nu i sanggamte tate, tua bangin ah pa i sanggamte tate tahuan khuaite hi leng. Tua khit teh sanggam Chinte i cih pen sungkhat suak hi lo. Pawlkhatte nu unau hi ding, pawlkhatte pa unau hi ding. Tua sangin a nai zawn gen hi leng bang, pawlkhatte pen nu kibang, pa kibang lo. Pawlkhatte pen pa kibang, nu kibang lo dinmun ah a ding. Tu laitak na sanggam Chin teng khempeuh Mizote na cih zongin ah, Zomi le Zote na theih ding uh ah, i theih ding a kisam pen bang hiam cih leh, tua Chin a kicite ahi zong, Mizo a kicite ahi zong, Zophei Zotung a cite ahi zong pen, hih bangin a genteh ding hi leng, nu kibang maw, ahih kei leh pa kibang maw hi, hi lel hi ve. Sungkhat suak hi lo. Zo le Zomi pen sungkhat suak i hih pen mangngilh lo ding. Tua nu kibangpih, pa kibangpih, tuate zong kilem theih sawm ding. Tua sangin a kilem ding a thupi zaw mahmah pen tua sungkhat suak tektek unau sitset. Pau zong let kul lo sitsette pen kipumkhat semsem ding pen nakpi takin a thupi mahmah cih pen a gen phapha nuam hi ngei. A gen phapha nuam hi. Nunglam in a Zote i thu vai gen keng. Ahi zongin a hih Rakhine-te i thugenna ka muh khit tak ciangin a gen loh theih lo in a ka ngaihsun manin a hong gen hi. Hih ka gen tak ciangin a Zo lawm a nei lo hong sa ken. Ka sangkahpih, ka Pasian naseppih, Zo lawm hau mahmah hi. Ka senior om, ka junior om, kei tawh ka kahkhoppih lian om. Zote tawh a kizom mah hi. Ahi zongin a hih lai munah i theih dingah tuni i gen nop i thubulpi i gen kikkik dingin i theih khat phat kik in ka deih pen bang hiam cih leh, Kawlgam dinmun pen i sep kei a leh kingah lo ding. Nang bangzah in a na om zongin nang na sep kei leh nang thu nei thei lo ding. Lai Siangtho sungah Topa Pasian in a Israel-te tungah a gen tawh kibang ka sa hi. Na sikna tantan, mre. Abraham tungah, Moses-te tungah, Joshua-te tungah na sikna tantan kong pia ding hi a cih a kamciam mah bangin a, tua tawh kibangin Kawlgam dinmun zong pen tua tawh kibang hi. A semten a sep zawh tantan, a sik zawh tantan gam a a la thei dinmun a ding ahi ve. Tua pen tu na kitel mahmah bang. Denai kong lah ahi. Hih lai munah Falam te makaihna CB te pen khal hih AA te na Paletwa la dinga, galkapte khut sung pan lakhia dinga a gelna uh. Tua a gelna pen dopih zawhpih. Ahi hang CB te khuasuang pia ding hi ung, Chin Pyine mah hi ding hi a ci uh hi mah ta se leh, tu-in ah hih lai munah bang ci, Rakhine te in ah amau gamah state giat in a khen ta in ah, tua state giat a khenna sungah Paletwa State ci-in ah na khen ta uh hi. Tua pen Chin Pyine a om Paletwa pen amau bangin zang, amau Rakhine gam in ah na koih ta ahihna pulakna tungtawn in ah, tu laitakin ah Zote ahi zongin, PDA te ahi zongin ah, PDF Zoland ahi zongin ah, ZRA ahi zongin ah, Siyin te ahi zongin, pau let kul lo teng i pil ding kong deih. Pau let kul lo teng lakah Tedim gam sunga om, Cikha gam sunga om, Tonzang gam sunga om le Khaikam gam sunga om Zomite, Zote, Sihzangte, hih thu ngaihsun ding. Rakhine te i gamtat bangin ah sanggam Falamte, sanggam Khalkhate in gamta kei teh cih za a za a mah khan kipia thei lo hi hang hi. Kawlte paunak ah nuakuai mah ca suai deh a cih bangin, Chin pen CB le CNA hong kikhen, hong kilungkim lo, hong kilungtuak lo tak ciangin ah, Rakhine te in ah hangsan takin ah hih thu a tangkona uh om ngam mah bangin, Tonzang gam, Tedim gam, Cikha gam le Khaikam gam sunga om Sihzangte, Zomite, Zote i kipumkhat kei a leh, na sanggam in ah i gen, ka sanggam in ah ka gen, Falamte, Khalkhate in ah AA te bang hong gamta kei teh ci-in ah kigen thei lo hi cih pen phawk ding hi hang. I bil puaksak ni, i mit hakta ni, i lungsim kihong in ah, kuate tawh kipawlkhop ding kilawm hiam, kuate tawh kalsuan khop ding kilawm hiam cih pen i ngaihsut ding kideihsak hi hang. Tua lai-ah ZRA te kong gen nop in ah bang hiam cih leh, hih thu ka genna munah nang hi kisa kha ding hi teh, a hiang na phawk ngeingai ding. SAC, Kawlgam galkapte dokhia vet lo in ah kal khat zong tangkhia lo, sum le pai tawh zong huhna pia lo, a mi a sa zong panpih lo, a thu le la zong panpih lo na om leh, ZRA in a cikmah khangah Khal, hih Cikha, Tonzang, Tedim le Khaikam panin ah galkap teng khempeuh kihotkhiat hun a om khak zenzen a leh, tua hunah nang thuneihna khat zong nei lo ding hi teh. Tua ahih manin ah pilvang inla, galkapte huat ding deih lo in ah, naingan-i in ah ka sa nuam in ah ciammui nuam na hih leh zong, lang nih hiam thei in. Lang nih hiam thei in. Zomite ah na mel na lan tawh na kihel nop kei lo, na sum na pai, na van tawh kihel in, a thu a la tawh panpih in, kihelsimna nei in. Ni khat ni tak ciangin ah nopna hong tun hun takteh, hong tun khak zenzen a leh tua hun takteh nang zong vai na hawmkhawm theih ding, sabuai ah a tukhawm ah na kihel theih nadingin ah pilvang in. Sabuai ah tua hun takteh tu dingte pen a gamta teng bek tu ding hi. A nasem teng bek tu ding hi. Ka cihnopna ah, Kawlgam in ah democracy a ngah a leh, democracy dingah a dokhia teng bek tua sabuai tawh tu ding a, ciani uarahte pen tu kha lo ding hi cih pen i theih ding ahi ve. Ciani uarah lakah bangmah a sem lo, la do lo, kalsuanna khat bek, mapanna khat bek nei lo, a thu a la nei lo, a la a la nei lo, a van a la nei lo, a mi a la gamta lo na hih leh, cikmah khangah tua hun takteh thuneihna nei lo ding na hihna pen tel ding hi teh ci-in ah ZRA lam zong a kigen hi hang. Tua kong gen pen bang hiam cih leh, CB tawh CNA, CNF te pen galbawl ding, dobawl ding ci-a a gen ka hi kei a. Hih AA te gamtatna tungtawn in ah Chin bup pen kilem ding a thupitna a gen nuam ka hih kawm in ah, Zomite, Zo le Zomite, pau let a kul lote zong kilem hun mahmah ta hi ci-in ah a gen nuam ka hi. A telsiam dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia hen.